Doszliśmy do co-main eventu dzisiejszej gali MMA Silesian 21. Radosław Wichrowski prezentujący Berserkers Team kontra Wojciech Dąbrowski ze Spartana Chorzów. Moich komend bude stop, to jest stop. Jeżeli chcecie stuknąć rękawicami, Sędzia daje to teraz ostatnie wskazówki. Sędzia, czas. Gotowy? Odchodzimy? Gotowy? Gotowy? Walcz! I zaczynamy. Bardzo spokojnie. O, już mamy parter, próba krętówki. Jest kręcenie nogi, ale... No, mamy teraz z drugiej strony kontrę teraz. Tak. Skrętówka za skrętówkę. Ale widzimy, że to kolano już jest poza linią bioder. Warto tutaj też przypomnieć, że ta walka jest w zawodowym MMA, ale toczy się na dystansie 3 rund po 3 minuty. Tutaj parterowa gra bardziej chyba będzie odpowiadała zawodnikowi ze Szczecina. Musi uważać na te kopnięcia z dołu. Tak, te apkiki są naprawdę niebezpieczne. Wojciech Dąbrowski cały czas na plecach, na macie. Nie trzymaj za palce. Cappuccino próbuje tutaj Tak, ale tak naprawdę Wojciech Dąbrowski z tych pleców jest troszkę bardziej agresywny, tak. bardziej aktywny niż jego przeciwnik. To on zadaje kopnięcia. Raz kolejny próba upkicka. Wyłapana noga, ale jest obejście do pozycji bocznej. Tak, mamy tutaj pozycję boczną. Cappuccino stabilizuje ją. Michał Materla podpowiada. No, Wichrowski ma ten plus, że właśnie wylądowali bardzo blisko narożnika Wichrowskiego, więc na pewno słyszy każdą z podpowiedzi. Chyba tu będzie próba wykluczenia ręki, bo wiedzieliśmy, że tam już kolano siadało na biceps. No ale tu Wojciech Dąbrowski dobrze na razie blokuje głowę swojego rywala. Ale już mamy rzucone kolano na bicepsie. Tak, będzie krucyfiks, będzie Tak, krucyfiks. mamy krucyfiks. Musi z tego Dąbrowski wychodzić, musi wjeżdżać teraz w prawo i w lewo. Musi naprawdę No i udało się. dać siebie wiele, żeby wyjść z tej pozycji. No i tutaj udało się. Mamy próbę sweepa, mamy półgardę. Dużo gry parterowej tutaj w tym starciu. Tak, właściwie cała runda odbywała nam się w parterze. Bardzo szybko tam panowie przenieśli walkę. Teraz będzie chyba dosiad. Ale jeszcze Wojciech Dąbrowski dobrze się broni. Mamy znowu pozycję boczną i kilka ciosów z góry. Cappuccino spuszcza na głowę Wojtka Dąbrowskiego. Odliczone. Tak właśnie, ale tutaj dobrze uciekł tą ręką Wojciech Dąbrowski, chociaż jeszcze coś próbuje tu Cappuccino czarować, ale już ostatnie 10 sekund, więc będzie na pewno uderzał. No i koniec tej pierwszej rundy. Jak, Artur, ocenisz tutaj poczynanie obydwu zawodników? Nie, bardzo dobra walka graplerska nam się tutaj wyrobiła. Mieliśmy próby skrętówek z obu stron. No, ogólnie osobą bardziej dominującą w tej walce był Cappuccino, czyli Wichrowski. On miał większość walki, pozycję z góry. Czyli 1-0 dla przybysza ze Szczecina. No, myślę, że ta końcówka tutaj na tym zaważyła, bo póki na przykład stał jeszcze na nogach, a Dąbrowski kopał te upkicki, no to tutaj bym powiedział, że to było bardziej Męczę go wyrównane. klatą, całym ciałem. Jak nie nawet Dąbrowski by wtedy Jak tylko przychodziłeś mu nogi, wydałeś cios, on od razu był sparaliżowany, przecież nogi. Więcej ciosów. Widzimy teraz Michał Materla. Troszeczkę Stara się spokoju, w tą więcej. minutę Nie napalaj się na udzielić jak największej ilości trafnych wskazówek. No Michał jakby się znalazł w takiej pozycji jak Cappuccino na początku, to na pewno już by tą nogę skręcił i byłoby koniec walki. Znałem Michała właśnie, że jego ta gra parterowa jest na mistrzowskim poziomie. Jestem przekonany, że tutaj ta walka również trafi do parteru w tej drugiej odsłonie, ale ciekawe, czy troszkę więcej stójki zauważymy. Gotowy? Gotowy? Patrz!
Mamy teraz taką szarżę Wojtka Dąbrowskiego. I znowu przechwycona noga i mamy partę. Mamy obalenie. Próba przejścia nóg, przejścia gardy. Bardzo ładny, po raz kolejny. Upkick. No kąsi tymi kopnięciami z pleców Dąbrowski. Myślę, że teraz mógłby się pokusić o wstanie. Wojciech Dąbrowski na plecach. Bardzo bliźniacza. Teraz widzimy, że chyba jeden z tych kopnięć nieco zabolało Dąbrowskiego. Tak, bardzo bliźniacza sytuacja jak w pierwszej rundzie. Teraz nawet takie kopnięcie było na plecy, kiedy Wojtek Dąbrowski chciał się poderwać do góry. Tak, ale nie wiem, czy lewa noga Dąbrowskiego tam właśnie gdzieś się teraz trzyma, czy to nie jest Jakieś uszkodzenie? uszkodzenie. No, No tak, nie może cały czas leżeć na macie i próbuje się kręcić. Nawet nie wiem, czy ten piszczel tak nie spuchł. może być jakieś pęknięcie lub złamanie. No dobrze tu zauważyć, a ta noga puchnie. No nie, może to było tylko takie złudzenie spowodowane tym, że Dąbrowski złapał się za... Tak, mamy teraz fragment walki w stójce. Zobaczymy, czy Wojtek Dąbrowski wykorzysta tutaj dobre umiejętności kickbokserskie. Chyba low kicka, ale Cappuccino to od razu kontruje. Też bardzo dobrą formę fizyczną przygotował zawodnik ze Szczecina, co widzimy. I zobaczymy, kto pierwszy znowu ruszy. Bardzo dobre te low kicki w wykonaniu Cappuccino. Tak, dobrze to obkopał już nogi swojego przeciwnika, kiedy on znajdował się w parterze i teraz w stójce dalej kontynuuje tą strategię. Tak, szczególnie te wewnętrzne low kicki naprawdę cholernie bolą. Ale tak jak w parterze jest ciągły młyn, akcja za akcją, tutaj widzimy ta stójka zdecydowanie z większą taką rezerwą. Jeszcze ostatnie 10 sekund tej drugiej rundy przed nami. Próba teraz obalenia ze strony Dąbrowskiego, ale nieudana. Bardzo ładny low kick, naprawdę na sam koniec tej rundy. No i myślę, że te kopnięcia, te low kicki to będzie jeden z takich bardziej znaczących elementów dla sędziów punktowych. Tak, Wojciech Dąbrowski, jeśli chce wygrać w tej walce, to naprawdę tutaj musi chyba postawić wszystko na jedną szalę i spróbować zakończyć tą walkę przed czasem. Bardzo ładnie tutaj wybrał nogę swojego rywala przy próbie kopnięcia, no i obalił Cappuccino, a później konsekwentnie obijał nogi rywala. Musi skracać dystans, boksem skracą. Żeby jeszcze był w dystansie dalej będzie kopał. Musi skracać dystans i boksem. Raz, dwa, trzy, Chwilkę ostatnia, trzecia runda w koło main evencie dzisiejszej gali Silesian MMA 21 w Bytomiu. Wszyscy już wychodzą z oktagonu i zostają sami zawodnicy oraz sędzia. No i zobaczymy, jak to się dalej nam potoczy. Gotowy? Gotowy? Ładny lewy sierp. Kolejniejszy fragment w tej walce. Wojtek Dąbrowski, niesamowity doping z trybun. Ale Tak, tym bardziej, że jest to zawodnik przyjezdny. tak.
Przepraszam, Wojciech Dąbrowski. Wojciech Dąbrowski, Spartana Chorzów, tak. Stworzował oczywiście, tak. Ładny, prawy, prosty, kontrujący w wykonaniu Cappuccino. Ale zobaczmy, nie wiem z czego szczęka jest Dąbrowskiego, ale wydawało się jakby w ogóle tego ciosu nie odczuł. Oj, tutaj nieudana próba latającego kolana, dobre wycięcie w wykonaniu Cappuccino. No i troszkę po raz kolejny mamy kopiuj i wklej. Tak, bliźniacza sytuacja z pierwszej i drugiej rundy. Oj, przeszedł te nogi, ale bardzo przytomnie teraz Dąbrowski odwraca się cały czas nogami do swojego przeciwnika, aby dystansować go. No teraz jest szansa, żeby wstać, trzeba to wykorzystać. Cappuccino woła tutaj do walki w stójce swojego oponenta. Za chwilę ostatnia minuta tej walki. No musi Dąbrowski szukać albo sprowadzenia, albo skończenia. Mocniejsza wymiana ciosów. Próba poddania. Low kick wewnętrzny, teraz na łydkę w wykonaniu zawodnika ze Szczecina. No takie troszeczkę te ataki ze strony Dąbrowskiego są zbyt asekuracyjne. Tak. Niby jest ruch do przodu, ale widać też, że następuje zaraz po tym zatrzymanie. Nie ma kontynuacji akcji. Tak, na pewno tym nie zaznaczy na kartach punktowych. Och! A kontra znowu. No, Cappuccino na... ale teraz... Ajajajajajaj, była szansa, aby wychwycić to, mogę sprowadzić walkę do parteru. I ostatnia dyszka. Który z nich jeszcze zaryzykuje? Cappuccino wygrywa to na kartach sędziowskich, także raczej... I koniec tej walki. Absolutnie oczywiście nie było tutaj deklasacji. Była to zbliżona walka, ale no idzie już od razu wskazać zwycięzcę, którym właśnie zostanie Radosław Wichrowski. Wojciech Dąbrowski zbyt asekuracyjnie, właśnie tak jak tutaj zauważyliśmy z Arturem. No i niestety no. Było też kilka błędów na zasadzie właśnie to co sędziowie będą brali pod uwagę, tak? Czyli jeden zawodnik leży, drugi stoi, więc raczej oczywiście będą punktować na korzyść tego, który stoi. A tych akcji właśnie... Oj, tu widzimy jeszcze taki potężny młotek. Jeszcze jak w pierwszej rundzie Wojciech Dąbrowski z tych pleców odpowiadał tymi upkickami, to był aktywny, a już od drugiej, trzeciej niestety nie było tego widać. No nic, przenosimy się do oktagonu i czekamy na oficjalny werdykt sędziowski. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Radosław Cappuccino,